Imana yacu ihabwa icubahiro. Amen. Turashimira Imana Data wa twese yadutumiriye kugira ngo twumve amajambo yayo. Bega aya majambo si amajambo mazima. Amajambo adutumirira kwihana. Amajambo adutumirira kwezwa kugira ngo tubabejejwe tugire umutima wari muri Kristo Yesu. Duhunge iki? Icyaha. Kuko nta muntu afise icyaha azoja mu ijuru. Bega kuba mu ishengero tubamo kugira ngo tunezererwe mu isi. Tuba mu ishengero kugira ngo dutegurirwe kuzokwinjira hehe? Mu ijuru. Nta muntu azokwinjira mu bwami mu ijuru adahunze icyaha. None rero reka tusange amajambo y'Imana ariko mpereye ku ntasho kwa Mungu twari mu gashikanwa ahantu mu bwiza bwita mu rusengo dusanga ijambo ry'Imana barantumye ntasho ni muzakire. Na madamu wanje nawe nyene yamenye ko tuje ngaha yantumye ntasho ni muzakire. Yaza kuba afise amagara meza twazananye. Rero reka dusangire amajambo y'Imana mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, hanyuma ku batanzi nitwa Habarugira Charles. Mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice ca 15 ku murongo wa 17 n'urupapuro rwa 89 mu isezerano rishasha. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice ca 15 turahera kurya murongo wa 17 twari guhera ku murongo wa 11 ariko reka duhere ku murongo wa 17 kugira ngo tunyarutse umwanya uriko uraturega kandi amajambo twumvise n'amajambo meza. Twahashitse haravuga ngo yisubiyemwo aribwira mu mwambike n'impeta ku rutoke n'inkweto mu birenge muzane na yashuri muze muyibage turye tunezerwe kuko uyo mwana wanje yari yarapfuye none arazutse yari yarahavye none arahabutse nuko batangura kunezerwa. Imana ishimwe. N'uyu mugani Yesu yaciriye abigishwa. Turabona uno mugani turiko turawusoma turiko turawuraba murabona ko uza utumbereye abantu baza cyangwa se abana baza bari mu rugo baza bari kwase. Muri abo bana havamwe umwe arahimba abona yuko kuguma kwase bitakimubereye bitakimuhaye agaciro ahitamwo kurondera umugabane kugira ngo ave kwase agende kwangara. Imana idufashe. Agiye kwangara sera bimukoreye agiye kwangara ashitsi yagiye kwangarira ntivyamworoheye yagiriyeyo amagorwa kuko wa mugabane se yamuhaye waramuheranye maze arakena. Amaze gukena ubukene bumwishe atakari ari ukugire aja gusaba akazi aza gushumba. Uwashumbiye ntiyamufashe neza nk'umwana yigeze kuba ahantu batunze. Imana idufashe. Bantu b'Imana turi mu ishengero tuze twirinde gusubira inyuma ngo tuve mu ngoro kwa data, kuko ngaha kwa data aka kabiri ufise wakarose kubera ko uri mu ngoro kwa data. Imana nishimye. Ubwiza bw'Imana ufise nuko ukiri mu ngoro kwa data. Aka kayaga ko mu buryo bw'Imana ugira nuko ukiri mu ngoro kwa data. Uko kuntu ushika ahantu bakavuga ati uyu n'umupane kote nuko ukiri mu ngoro kwa data. Amaze gufutana Bibiri tubwira ngo yasangiye ibishishwa niki n'ingurube. Arababara haragira naho ibyo bishishwa by'ingurube nabyo nyene bitakimubumba. Ariko amajambo yamfashije ngomba ko nawe uyu mwanya gufasha kuko twumvise ijambo ry'Imana ko dukwiye kwezwa tugahunga icyaha. Uyu mwana yarisubiyemwo arisubiramwo. Burya ikibazo abantu bakunda kugira niyo haba habaye ugupfa ikintu n'uwundi ugasanga haracyariho ukunanaza umutima ni iki kintu cyo kwisubiramo.
kugira ngo biyumvire mbega ibi bintu byahereye hehe, ibi bintu byatanguriye hehe, ugucumura kwanje kwatanguriye hehe. Uyu mwana aravuga ati jewe ndiko ndavyiyumvira, ndibutse izi ngorane niko ndacamo byahereye hahandi nananigwa no kubumbwa n'ibyo mu ngoro kwande kwa data. Reba kwa data ibintu biruzuye, nosubirayo data yonyakira nkasubira nkaronka ku byiza byo kwa data. Natongira umwana wiwe bwite akangira umushumba, nonezerwa nohimbagwa, nosubira nkajya nkahaga. Aca ariruka kwa se. Se nawe amaze kumwakira, amaze kumubona, amaze kumva inkuru ku mwana wiwe yarangaye agarutse mu rugo, ntiyamutaye, ntiyamuretse. Urukundo rw'Imana rwatumye itanga Yesu Kristo kugira ngo adupfire, kugira ngo yikorere ibyaha byacu. Imana ntiyaduhevye naho twari twaracumuye, naho twari abanyabyaha, naho twari kure, twari tumeze nk'intabwa. Imana ntiyaduhevye, yatungikiye Yesu Kristo. Umwami araza aradupfira, araza yambara ibyaha byanje nawe kugira ngo twebwe twitwiki twitwa abagororotsi. Imana nishimwe. Icyo kintu ni ikintu gihambaye, kwitwa umugororotsi. Warigeze kwitwa umunyabyaha, warigeze kwitwa umuntu w'intabwa. Dukwiye kugumya ku gakiza. Pawulo ariko arandikira Abaheburayo, bamwe bavuga ko ari Pawulo ariko abandi bavuga ko batazi uwabyanditse. Handitswe ngo ntimwanjanjwe ku gakiza kangana gato kabanje kuvugwa n'umwana wacu Yesu Kristo, kakabandanywa n'abagize gute, abakumvise. Imana nishimwe. Mbega wewe uri kurumva amajambo y'Imana twumvise? Mbega aho wacumuriye ntiwamaze kuhumva? Aho watakariye ntiwamaze kuhumva? Isubiremwo, iyumvire vyaje gute. Ucushika hano, abakozi b'Imana bari hano kugira ngo bagufashe, kugira ngo uve muri izo ngorane, uve muri uwo mutekano muke ufise mu mutima watumwe n'ibyaha byawe, watumwe no kutumvira Imana. Ucuza Yesu Kristo arakwakira, akubwira imbabazi kuko n'umunyembabazi. Imana nishimwe. Twunamika amaso duse. Shika, shika, wumvise icyamutandukanije n'Imana, wumvise aho wagira ikibazo. Shika hano, imbabazi z'Imana ziracariho, zamaho ibihe bidashira. Abakozi b'Imana bari ngaha kugira ngo bace bagufasha. Nta kindi bahamagariwe no kugira ngo bafashe umuntu ari mu ngorane, kugira ngo bamushikirize Yesu Kristo, umutunzi w'imbabazi nyinshi. Ngazi yaciye anezerwa, aronka amahoro mu mutima, naho yagize intambara zowavukana ngo aragiriwe umunsi mukuru. Wewe ntaco yari yera, yari yamaze kuronka amahoro mu mutima. Shika hano, umubwire Yesu byose byakugoye.